Need you there, you're too high. Don't get detached. Bas i mewn tuag at Ben Clark, os y gyfle, oes mae yna, heibio i Wycherley, symudiad slick gan y Seintiau Newydd. Nid oes am effaith o flinder yn y garfan yma ar ôl nos Sadwrn. Ben Clark yn rhwydo i wythfed gol o'r tymor. I gornel tuag at y postyn agosa, Hudson cael ei gyrru gan Smith allan. Wedyn gan Clark i Brobl. Clark digon amser gan fo, tu allan i Cwrt Cosby. Yn bwydo McManus, di symudiad o'n wych. Yn gyrra'r bediad o'n odido gan Wycherley ar ei bostyn agosa. Y cyllall boeth drwy fenyn gan y Seintiau Newydd. McManus. Sgwar mae Clark. Gyfle am iail o'r noson efallai. Mwan dwe yn gico'r smotyn, saws gen i. Na, di ddim. Yndi ma hi. Oedi nath Cheryl Foster. A dwi'n meddwl fod y dyfarnwr cynorthwyol wedi cyfathrebu yn dynodi fod Mwandwe wedi llithro i mewn yn fler. Yn tynnu Clark i'r llawr. McManus. Dim gobaith i Wycherley. McManus yn dyblu mantais y tîm cartra. Siŵr gen i fod y triphwynt yn barod yn ddiogel. Sutton i'n wybr Mwandwe sydd tu cefn i Josh Daniels. Torri mewn ar ei droed de. Sgwar Maron Williams. Williams ar ergyd! O'r bediad o didog gan Conor Roberts. Aaron Williams yn agos iawn i ddod ar dre newydd yn ôl i mewn i'r gêm. Tro cynta, iddo gael cynnig ar y gol heno yma. Mae'n gol ddiwerth cynnig. Rownd y gornel gan Sears, dim yr ora, pas yn ffigo fyny. Bas i mewn wedyn i Brobl, dio ddim yn cam sefyll, cyfle drydedd i'r Seintiau Newydd, ond Wycherley yn rhuthro allan i nadu y Seintiau Newydd fynd yn pellach ar y blaen. Os ydych chi'n disgwyl efo darganfod cefn y rhwyd o fanna. Yna'n bas i lwybr Dan Williams, o ddim yn cam sefyll. Williams ar ergyd, arbediad da gan Wycherley. Bas na drwy'r canol yn holli'r amddiffyn. Nid am y tro cyntaf heno. Mae Williams methu rhwydo. Ail gol o'r tymor. Redmond yn rhyddhau McManus, dio ddim yn cam sefyll, mae Wycherley allan o'i gol, gyfle am yr ail o'r noson i McManus. Mae mor hawdd â hynna. Oedd hi'n bas wych. McManus yn amseru i'r rediad yn berffaith. Mae'n gar ar awr, mae'r Seintiau Newydd ddim mynd ymhellach ar y blaen. Di gornel ochr bella'r cae. Tuag at y cwrt chwech, mae'n dod cael ei ffenio lawr. A'r ergyd dod i mewn gan yr eilydd. Wacia. Bron iawn iddo sgorio. I gol gyntaf yn uwch gyngor Cymru. Jones, gwaith da gan Jones, bwydo'r bel i Young, ochr bella'r cae mae Tizlovic. Jones sy'n derbyn i, os y gyfle ddo, i gael ei gol gyntaf yn uwch gyngor Cymru, i berpost un pella. Os a Chislovic di llithro, so wedi cael gol i hun yn y fan yna. A Jones yn dda ar gydio ar draws wyneb y golwr. Modfeddi heibio'r postyn pella yr ath i. Smith. Brad Young rwan. McManus yn y cwrt cosbi. Young yn mynd i hun. Young dal i fynd. Brad Young, gwaith da gan Callum Roberts. Ceslovic ar ergyd yn fflachu byr postyn. Os ydych chi'n meddwl, sa'r Seintiau di mynd ymhellach ar y blaen yn y fan yna. Gyda'r bedwaredd gol, Young braidd yn unanol. Opsiynau yn y cwrt cosbi.